Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdil qalbi bi jahi nabi wa sahbi wal ali. Qala al-mu'allifu Fahrul Wujud Syekh Uqbah bin Salim fi kitabih Miftah as-Sarair wa kana dhaharil qaul wa'lam anal abda la yatakabbaru illa bi salasati asya' ahaduha idza istaghna li nafsihi an rabbih nas'alullaha ta'ala as-salamata min dzalik. As-sani idza kana ghafilan munhamikan fi ghaflatih. As-salis idza nasiya adamahu wa talashihi fi 'azamatillahi ta'ala. Wa qultu fi dzalika kaifa takabbar li 'abdin asluhu adama al-mautu كيف التكبر لعبد كيف التكبر لعبد أصله عدم الموت طالبه والقبر له سكن والقبر له سكن. والقبر له سكن. هذا الشكل المشكول ذا الشكل ما هو صحيح. الشكل هذا ما هو صحيح. لو كان عمرك عمر النسر ما أغنى بساعة في لحيتك خائفا حزنا. أهل التكبر يوم الحشر في سفر وأهل التواضع في عز وفي أمل. واعلم أيها العبد أن التكبر لا يليق بك بحال لأن أولك عدم وآخرك إلى العدم إلا أن ربك سبحانه وتعالى يمدك بإمداده وأنك إذا رجعت إلى نفسك عرفت أنك عدم محض وإن رجعت إلى ربك عرفت أنك موجود بوجوده وما في الوجود إلا الموجود سبحانه. وإذا عرفت ذلك وتحققته استحقرت نفسك وتحققت فقرك إلى ربك في كل وقت فإن ذلك تلتجئ إليه ضرورة بغير تكلف ولا تسبب فتعرفه في النعمة وفي الشدة ومن عرف ربه في الشدة لم يبق إلا في النعمة ومن عرفه فقد انتهى إلى ذلك. واعلم أيها العبد أن من نسي نفسه في الوجود لم يشهد إلا الموجود سبحانه وتعالى إذ لا موجود في الحقيقة إلا الله وكل ما سواه فهو عدم إلا بموجده. ومن أهل الحقيقة من فاني بالموجود عن الوجود لأنه كلما رأى شيئا رأى الله سبحانه وتعالى قبله لأنه سبحانه وتعالى كان ولا مكان وهو الآن على ما عليه كان وهذا عبد كامل وهو مع ذلك موجود مع الخلق بجسمانيته فان عنه بخصوصيته فهو غائب حاضر ودون ذلك أن يرى الكون ويرى الله فيه فيزداد ترقيا ودون ذلك ألا يشهد إلا الكون فيبقى معه متعوب بقلة الترقي وقلة الرضا بالقضاء والقدر. ومن لم يرضى بقضاء الله فقد تعرض لمقت الله نسأل الله السلامة من ذلك. اللهم ردنا بقضائك وصبرنا على بلائك وأوزئنا شكر نعمائك وارزقنا برد عفوك وحلاوة مناجاتك. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن العبد إذا عرف نفسه عرف ربه عرف نفسه بالذلة والانكسار والصغار عرف مولاه بالعزة والإكبار والعظمة والإكبار سبحانه وتعالى. فكن أيها العبد عزيز بربك فلا أحد أعز منه. فإن اعتززت بغير الله فذاك هو ذل
من اعتز بالمال بالجاه بالسلطة هذا حقيقة ذل، لأنه لا يدوم في الدنيا فضلا عن الآخرة، وإنما عزا بغير الله مثل كرسي الحلاق. شفت الحلاق يحلق جندل، هذا حلاق، اليوم هذا جلس فيه وغدا هذا يجلس فيه وبعد غدا هذا، وتسابقوا بالانتخابات على كرسي الحلاق. هي كراسي حلاقة ما هي كراسي انتخابات، بل حلاقة الدين ما هي حلاقة الدنيا. وقليل منهم من يثبت على الاستقامة، من وفقه الله ودخل بنية صالحة ولم يؤذي أحد ولم يضمر الإيذاء فضلا أن يسعى في إزالة نعمة عن أحد، وقليل ما هم. هذا حال الدنيا، هذا حال من تعزز بغير الله بسلطان ثان. وانظر اليوم إلى رئيس بالأمس، اليوم ما حد يرد عليه السلام. كنا في الزمان بغى رخصة مشان يسلم عليه. أما من حازوا ملك الباطن فهم ملوك في الدنيا وملوك في يوم القيامة. ومنهم من رفعوا نسب الله. ما هو نسب الله؟ ما هو نسب الله؟ فلان بن فلان، نسب الله هو تقوى الله. يوم القيامة يقول الله لقد رفعتم أنسابكم في الدنيا واليوم أرفع نسبي. ما هو نسبك يا رب؟ قال نسبي التقوى. فتنصب للمتقين منابر من نور يجلسون عليها. والله يجعلنا من المتقين ويقوي يقيننا برب العالمين وبما جاء به سيد الأنبياء والمرسلين، كي ما يقينا يوم القيامة من الأهوال والآفات، ويجعلنا في أمان جوار سيد السادات محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Beliau memulai dengan menyampaikan man arafa nafsah arafa rabbah. Barang siapa yang mengenal dirinya, maka dia telah mengenal akan Tuhannya. Sesungguhnya seseorang itu kalau dia mengetahui dirinya adalah seorang yang hina, seseorang yang lemah, maka dia akan mengetahui bahwasanya Tuhannya Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah yang mulia dan yang kuat. Jika seseorang memiliki sebuah atau mengambil sebuah kemuliaan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagaimana annaka azizun bi rabbik. Kalau kita mengambil kemuliaan tadi dengan Allah, maka kita akan mendapatkan kemuliaan tersebut. Berbeda di zaman sekarang ini, banyak orang mencari kemuliaan bukan disandarkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sama saja dia telah menghina, merendahkan dirinya. Seperti dicontohkan oleh beliau tadi, seperti kursinya tukang cukur. Itu kalau kita mau cukur rambut, duduk di kursi, ya kadang antri gantian, siapapun akan duduk di situ. Sebentar sudah selesai, balik, datang lagi yang lain. Nanti selesai, datang lagi yang lain. Seperti itulah ketika seseorang mencari kemuliaan, tapi bukan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sedikit sekali orang yang di dalam sebuah pemilihan yang bisa tetap istiqomah di jalan yang benar, sampai tidak menyakiti, menzalimi daripada seseorang. Sedikit sekali ada seperti itu, tapi yang banyaknya adalah sebaliknya, mereka mencari kemuliaan bukan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika dipilih dia mulia, tapi setelah selesai dari jabatannya dia menjadi hina. Tidak ada kemuliaan di dalam dirinya. Itulah keadaan seseorang yang mencari kemuliaan bukan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun kemuliaan yang sebenarnya adalah izzul batin, kemuliaan yang ada di dalam hati manusia, yang mana dikatakan itu jalan nasabullah. Apa itu nasab yang disandarkan kepada Allah?
Yang dimaksud adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana nanti dipanggil di hari kiamat seseorang yang mempunyai hubungan nasab dengan Allah karena dia mempunyai hubungan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka nanti di hari kiamat akan didudukkan di sebuah tempat yang penuh dengan cahaya. Mudah-mudahan Allah menguatkan keyakinan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita selalu mendapatkan keamanan dan didudukkan di samping baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. مولانا فخر الوجود الشيخ بكر بن سالم يتعجب هل في أحد يتكبر وهو يعرف أصله الحقير الذليل؟ هل في أحد يحقد يحسد؟ يتعجب من هذا. لو لم تذكر هذه الصفات في الكتب لما عرفنا ولا اعتقدنا أن هناك يمكن أحد يتكبر أو يحقد أو يحسد أو يسعى في أذية أحد. لكن ذكرت هذه في الكتب يعني أن هذه الصفات موجودة، لكن هؤلاء خلقهم الله على الصفاء التام، على الطهارة الكاملة، ليس فيهم شيء من هذه الأوصاف الدنيئة، خلافة عن جدهم الأعظم الذي خلق مبرأ من كل عيب كأنه خلق كما يشاء صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فالكبر صفة يبغضها الله سبحانه وتعالى، ومن اتصف بها لا يرح رائحة الجنة أبدا، كما قال صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة من كان في قلب مثقال ذرة من كبر، نسأل الله العافية والسلام. فإذا ما هو الكبر؟ إذن الكبر هو استحقار الناس وعدم قبول الحق، غمط الحق واستحقار الناس. فما دمت تعتقد أنك أفضل من أحد فإن في قلبك كبر. وكيف تعتقد أنك عبد فقير لله ضعيف ذليل لا تملك لنفسك دفعا ولا ضرا، تتكبر على إيش؟ كما قال سيدنا علي كرم الله وجهه أولك منه نطفة مذرة وآخرك جيفة قذرة وبين ذلك أنت تحمل العذرة. على إيش التكبر؟ يدل على أن المتكبر جاهل، وإن لبس لباس العلماء، وإن تكلم بكلام العلماء، وإن تظاهر أنه من العلماء، فضلا أن يكون من الأمراء، جاهل. فلا ينبغي أن نتعلم عن جاهل، ولا أن نأخذ سندنا عن جاهل، لأنه أجهل الخلق بالله، نازع العظمة والكبرياء صفتان من صفات الله، نازع قال الكبرياء ردائي والعظمة إزاري، فمن نازعني فيهما شيء قصمته، نسأل الله العافية والسلامة. الله يحفظنا من الكبر ومن أهل الكبر. نعم. Kemudian Imam Fakhrul Wujud Syekh Bakar bin Salim, beliau merasa terheran-heran bagaimana bisa seseorang itu bisa sombong, padahal asal mulanya manusia itu adalah hina. Kalau dia tahu bahwasanya dirinya adalah hina, tentu dia tidak akan pernah iri dan benci, tidak akan pernah berusaha untuk mengganggu siapapun. Sebagaimana Nabi kita mengajarkan kita untuk selalu mempunyai sifat yang baik. Bahkan Nabi disebutkan dalam sebuah sunnah wa mubarra'un an kulli aibin, bahwasanya Nabi kita Muhammad SAW itu terhindar, terbersihkan daripada setiap aib. Seakan-akan Nabi itu diciptakan apa yang diinginkan oleh Nabi kita Muhammad SAW. Kemudian sombong itu adalah sebuah sifat. Jika orang yang memiliki sifat daripada sombong tersebut, dia tidak akan bisa mencium daripada baunya surga, bahkan dia jauh daripada surganya. Kemudian kita dihindar daripada sifat sombong. Apa itu sombong? Sombong itu adalah dia merendahkan manusia, tidak mau menerima yang hak
bahkan membenarkan daripada yang batil. Jika seseorang meyakini dirinya lebih mulia, lebih afdal, lebih baik daripada orang lain, maka dia adalah seseorang yang sombong. Ketahuilah bahwasanya kita adalah seorang hamba yang fakir, hamba yang miskin, hamba yang hina, hamba yang lemah, tidak bisa memiliki apapun, tidak bisa memberikan suatu manfaat, dan juga tidak bisa menolak daripada suatu bahaya. Bahkan untuk membaikkan dirinya pun tidak bisa, apalagi memberikan manfaat untuk dirinya sendiri. Itulah kita seorang hamba, maka tidak pantas kita untuk mempunyai sifat sombong. Sebagaimana juga Al-Imam Ali karramallahu wajhah mengatakan, manusia itu awalnya adalah sebuah bagian, sesuatu tetesan yang tidak baik, ya, madirah, dan akhirnya adalah sebuah jifah, bangkai yang busuk. Kalau ada seseorang yang sombong, sebenarnya dia itu adalah orang yang jahil. Walaupun orang sombong tadi dia berbicara seperti seorang yang alim, pakaian orang alim, maka tidak bagus, tidak pantas bagi kita belajar dan mengambil sanad keilmuan dengan orang yang jahil, yaitu dengan orang yang sombong tadi. Ya, mudah-mudahan kita dijauhkan, dijaga daripada sifat sombong, dan mudah-mudahan kita mendapatkan ilmu yang bermanfaat. والعبد لا يتكبر يقول الإمام فخر الوجود الشيخ بكر بن سالم إلا بثلاثة أشياء. أحدها إذا استغنى بنفسه عن ربه، نسأل الله العافية والسلام. كيف تستغني بنفسك عن ربك وأنت كلك من الله، من لا شيء وترجع لا شيء ثم تحشر من لا شيء. كيف تستغني عن الله؟ إذا نخرج عن السماوات والأرض حتى تستغني عن الله. يلا خرج. قال الله سبحانه وتعالى في سورة الرحمن: إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. إذا تريد أن تستغني، لا، يلا اخرج عن السماوات وعن الأرض، وأن لك بذلك. إذا أردت أن تستغني لله فلا تستظل بسمائه ولا تجلس على أرضه. هل تستطيع ذلك؟ إذن هذا حمق وجهل كبير، نسأل الله العافية والسلام. الأمر الثاني: إذا كان غافلا منهمكا في غفلته، عارف أن المتكبر غافل، منهمكا في دنياه، سكر بالدنيا. هذه الدنيا سواء كانت المال، سواء كان الجاه، سواء كانت الشهرة، سواء كانت الإمارة، أو حتى العلم. إذا تعلم ولم يتربى يأتيه الكبر. تعلم ولم يتربى، كما هو مشاهد اليوم في كثير ممن تعلم أستاذ يتكبر على أستاذ آخر ولا يتواضع، ويتواضع لصاحب البيجة. يتواضع لصاحب البيجة. من أحق بالتواضع؟ أن تتواضع الأستاذ مثلك، أو تتواضع صاحب البيجة؟ هو المنع على، ثم تتواضع للبقية، للدون دون دون دون. أما يتواضع للكناس ولا يتواضع للأستاذ، هذا ما عرف طريق التواضع. هذا في قلبه كبر، في قلبه كبر، خدعه الشيطان لأنه غفل عن الله. فالقلب الغافل يدخله الكبر لأنه بعيد عن الله سبحانه وتعالى. الأمر الثالث: إذا نسي عدمه وتلاشيه في عظمة الله. إذا نسي ذلك، وإلا كيف تتكبر وأنت تعرف وتذكر عظمة الله؟ أينك أنت؟ كيف تستطيع ذلك؟ بل ربما لو لم تكن غافلا لخفت أن تنزل عليك صاعقة من السماء عندما تدعي أنك لك حول أو قوة، وعندما ترى نفسك شيء وتتكبر. بماذا؟
بشيء لك، لا، بشيء أودعك الله إياه. إن كان هو جمال الله أعطاك إياه، إن كان هو صوت حسن الله أعطاك إياه، إن كان هو مال الله أعطاك إياه. ولو شاء لأفقرك وجعلك أقبح الخلق، بدل ما تقول الحمد لله فصرت بنعمة الله تتكبر على عباد الله. إذا تتكبر بلا شيء، تتكبر بما ليس لك. هذا هو الجهل بعينه، هذا هو الجهل. فأجهل الجاهلين هم المتكبرون، كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: إن الله يبغض من؟ المتفيهون. من هم المتفيهون يا رسول الله؟ قال: المتكبرون. Kemudian ketahuilah bahwasanya seorang hamba tidaklah dia mempunyai sifat sombong kecuali disebabkan dengan 3 perkara sebagaimana yang telah disebutkan tadi. Yang pertama, idza staghna bi nafsihi an rabbih, apabila seseorang merasa kaya dengan dirinya, tidak memerlukan dengan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita terselamatkan dari sifat ini. Ini adalah sesuatu yang sangat besar dosanya karena sombong, merasa dirinya tidak memerlukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Padahal seorang hamba dia tidak memiliki apa-apa. Dia keluar hidup pun tidak memiliki apa-apa, dan keluar pun tidak memiliki apa-apa. Itulah seorang hamba. Kalau dia punya sifat merasa dirinya tidak memerlukan kepada Allah, hanya cukup dengan dirinya, kenapa dia hidup di atas bumi? Dia bisa tidur di atas ini, padahal bumi ini semuanya adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah sebuah humkun kabir, ya, sebuah kebodohan yang sangat besar. Kemudian yang kedua, idza kana ghafilan wa hamikan fi ghaflatih. Jika seseorang itu dia dalam keadaan lalai, tenggelam dalam kelalaiannya, seperti orang yang mabuk dengan dunia. Dia lalai disebabkan dan mabuk dengan dunia karena harta yang dimilikinya, atau pangkat yang dia jabat, atau daripada sebuah bangunan yang dimiliki, bahkan ilmu. Banyak kita lihat, kata beliau, seseorang dia belajar tapi tidak dididik dengan didikan Nabi Muhammad SAW, akhirnya dia punya sifat sombong. Dia lalai akan dirinya. Dia lalai merasa dirinya lebih baik daripada yang lain. Seperti dengan tukang becak, kadang-kadang dirinya masih lebih baik dengan yang tidak punya sifat tawadhu. Tawadhu bukan hanya di hadapan ustadznya saja, di hadapan gurunya saja, tapi di hadapan siapapun. Nah, ini adalah seorang yang ghafil, dia lalai, tenggelam dalam kelalaiannya. Kemudian yang ketiga, idza nasiya adamu wa talashihi fi 'azamatillah. Jika seorang dia lupa bahwasanya akan tidak ada diri pada dirinya, dan dia tidak memiliki apapun yang dia miliki di dalam keagungan Allah Subhanahu wa taala. Dia lupa bahwasanya Allah memberikan lidah untuk bicara. Dia menganggap dia yang memilikinya, padahal ini adalah pemberian daripada Allah. Dia mungkin memiliki daripada sesuatu keindahan di dalam tubuhnya, padahal itu adalah sesuatu yang Allah titipkan di dalam dirinya. Lupa itu adalah pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau dia tetap menyombongkan dirinya, berarti dia sebenarnya menyombongkan dengan sesuatu yang bukan miliknya. Karena apa yang dimiliki oleh hamba itu semua adalah pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka ini ajhalul jahilin, ya, orang yang paling bodoh adalah orang yang sombong. Ya, karena bodohnya kenapa? Karena dia tahu ini miliknya Allah, tapi dia sombongkan dengan miliknya. Kalau dia sombong dengan hamba yang lain, ya sama aja dia menyombongkan sesuatu yang bukan miliknya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya, mudah-mudahan kita dijauhkan dari sombong, sebagaimana Nabi sangat membenci orang yang sombong. Disebutkan dalam sebuah hadis, innallaha yubghid, Allah itu sangat benci, sangat marah kepada orang-orang yang sombong. والمتكبرون هم
الأعزة يوم القيامة، لا، المتواضعون هم الأعزة يوم القيامة، أما المتكبرون هم الأذلة يوم القيامة. يحشرهم الله على أصغر الأحجام حتى يذوقوا الهوان ويوطئوا بالأقدام وتستصغر أحجامهم حتى يوطئون بالأقدام فيكونون أحقر الخلق يوم القيامة. الجزاء من جنس العمل. أما المتواضعون هم الذين المتواضعون لله، ما هم المتواضعون لغرض من الأغراض، يتواضع هذا لأنه أمير أو لأنه غني أو لأنه كذا لمصلحة أرادها من عرض من أعراض الدنيا، لا، لله. هذا المحمود، هذا اللي يكون يرفعه الله سبحانه وتعالى في الدنيا وفي يوم القيامة. فإذا التكبر لا يليق لعبد أصله العدم. أين كنت أنت؟ كنت قبل أن تكون حملا في بطن أمك أين كنت؟ عدم. ثم بعد ذلك ترجع تحت التراب وترجع إلى عدم. إذن أصلك من عدم إلى عدم، إذن لا وجود لك أصلا. أنت موجود بإيجاد الله، أنت موجود بوجود الله، ليس وجودك حقيقيا. الموجود حقيقة هو الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نعم، خلقك الله وبرزت في هذه الدنيا وأمدك الله بإمداده، فحنن عليك روح أبيك وأمك فصاروا هم يأتون لك بالطعام والشراب حتى كبرت بعد ذلك وقوي عظمك فتكبرت. على ماذا؟ أي شيء كان منك حتى تتكبر به؟ قوة من الله، شباب الله، عافية من الله، كل نعمة هي من الله. فلا تجحد، فإن المتكبر هو الجاحد لنعم الله تعالى سبحانه وتعالى. فإذا أنت في العدم المحض. إذا رجعت لمولاك سبحانه وتعالى عرفت أنك موجود بوجوده سبحانه وتعالى، وما في الوجود إلا الموجود الواحد الأحد سبحانه، وما في الوجود إلا الموجود. هذا يقول لا إله إلا الله، لا موجود إلا الله. كيف؟ أي حقيقة. هناك هذا موجود وهذا موجود، لكن هذا موجود وهذا موجود، وهذه السماء موجودة وهذه الأرض موجودة وهذه الجبال موجودة وهذه البحار موجودة، لكنها ليست بذاتها، موجودة بوجود الله، موجودة به. الجنة والنار لا تفنى عند النفخ والصور، هل هي من باقية؟ لا، هي باقية بإبقاء الله لها، ولو شاء لأفناها سبحانه وتعالى. إذن لا موجود إلا الله سبحانه وتعالى. فعرف، إذا عرفت ذلك وتحققت ذلك فإنك حينئذ تستحقر نفسك. فإذا استحقرت نفسك تواضعت لربك. فإذا رأيت نفسك أنك لست أفضل من أحد وأن ليس لك فضل على أحد فقد تحققت بالتواضع، فاثبت عليه حتى تلقى الله سبحانه وتعالى فتحشر في زمرة المتواضعين الذين يرفع قدرهم يوم القيامة جوار سيد المتواضعين محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Kemudian orang yang punya sifat tawadhu itu adalah orang yang mulia nanti di hari kiamatnya. Sebaliknya orang yang sombong mereka adalah orang yang hina nanti di hari kiamat. Mereka akan dihinakan dengan sehina-hinanya. Itu semua adalah balasan atas amal yang dia lakukan selama dunia, di dunia. Jika seorang beramal
karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, memang ingin mendapatkan keridhaan daripada Allah, ingin mendapatkan daripada keridhaan Allah, maka Allah angkat derajatnya di dunia dan Allah angkat derajatnya juga nanti di hari kiamat. Ketahuilah bahwasanya manusia itu asal muasalnya adalah tidak ada. Kalau kita sebelum ibu kita menghamil akan diri kita, di mana kita sebelumnya? Ada yang tahu? Tentu dari yang tahu. Ya. Kalau sebelum ibu kita hamil, di mana kita berada? Artinya sebelumnya kita memang al-adam, tidak ada. Kemudian nanti kembali lagi ketika meninggal, masuk ke dalam kubur. Setelah masuk ke kubur, di mana lagi kita? Ada kita? Tidak ada. Jadi kita semua ini sebenarnya al-adam. Adapun adanya kita di dunia ini karena memang diadakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena wujud kita sebenarnya tidak ada. Wujud sebenarnya itu adalah adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau bukan karena kehendak Allah, kemudian kita setelah dilahirkan nampak di muka bumi ini, kemudian Allah memberikan kepada kita makanan, kemudian mendapatkan kasih sayang daripada orang tua, kemudian kita hidup dewasa dan seterusnya. Itu semua adalah pemberian daripada Allah. Kullu nikmatin min Allah. Semua kenikmatan itu Allah yang memberikannya. Itu adalah semua daripada anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bisa bernapas, hidup dalam keadaan muda, masih muda atau setelahnya, itu semua adalah pemberian daripada Allah. Oleh karenanya orang yang sombong juga adalah orang yang mengingkari akan kenikmatan daripada Allah, karena dia merasa kenikmatan itu milik dia, bukan pemberian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kita ini hanya akan binasa. Semuanya adalah apa yang diadakan diinginkan daripada Allah. Adapun surga dan neraka, dia kekal itu pun karena kekalnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifat kekalnya Allah. Oleh karena itu fa'rif, kenalkanlah dirimu sebagaimana disebutkan sebelumnya. Maka tekunilah terus dengan mengenalkan diri sendirinya, maka dia akan merendahkan, merasa hina akan dirinya. Setelah dia merasa dirinya, maka dia akan mempunyai sifat tawadhu kepada orang lain. Dan mudah-mudahan kita nanti dikumpulkan dengan orang yang tawadhu dan digabungkan dengan baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فإذا تحقق العبد أنه عبد في كل حين مفتقر لمولاه، لا حول له ولا قوة، في كل حين محتاج لمولاه سبحانه وتعالى، فماذا بيكون حاله؟ فيلتجئ إلى الله سبحانه وتعالى على الدوام ضرورة بغير تكلف. ليه؟ أنك محتاج الله في كل لحظة، في كل حين، في كل نسم أنت مفتقر الله، لأن كل لحظة وكل نسم تجري عليك نعم من إله الكرم سبحانه وتعالى. إذن لا شك أنك تلتجئ إليه في كل حين وفي كل أوان. نعم. فتعرفه الله سبحانه وتعالى في الشدة والرخاء. فإذا عرفت الله سبحانه وتعالى في الشدة وفي الرخاء دائما تبقى في نعمة من الله سبحانه وتعالى. ليه؟ لأنك في الشدة عرفت الله، لأنك وأنت في الشدة مع الله، وأنت في الرخاء مع نعمة الله، وأنت في العافية، العافية نعمة من الله صح؟ مع نعمة الله. وأنت في المرض مع الله. وأي الحالين أعظم، أن تكون مع الله أو مع نعمة الله؟ لا شك أنك مع الله في أعظم الأحوال.
لهذا يقول مولانا فخر الوجود قدس الله روحه من عرف ربه في شدة لم يبق إلا في النعمة ومن عرفه فقد انتهى إلى ذلك. لم يبق إلا في النعمة، دائما هو في نعمة، دائما هو في جنة. ليه؟ لأنه مع الله، والله سبحانه وتعالى مع من؟ إن الله لمع المحسنين. فأحسن في قولك، في فعلك، في ظاهرك، في باطنك، أحسن في كل أمورك، فإن الله مع المحسنين. والله يجعلنا من المحسنين المتقين المتواضعين لله رب العالمين. Kalau kita mengetahui kita adalah seorang hamba yang selalu membutuhkan, memerlukan kepada Tuhan kita yaitu Allah fi kulli hin, pada setiap waktu, maka keadaan itu akan membawa kita untuk selalu beriltija, berdoa, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, terus tanpa ada paksaan. Kalau kita mengetahui, karena setiap nafas yang kita dapati, kenikmatan yang kita dapatkan itu semuanya adalah kenikmatan daripada Allah. Kalau dicabut oleh Allah tentu tidak bisa, berarti itu adalah kita memerlukan kepada Allah. Karena kita memerlukan kepada Allah tentu akan membawa kita untuk selalu iltija, selalu berdoa munajat kepada Allah. Kemudian beliau menjelaskan man arafa Allah fi syiddah wa maka barang siapa yang mengenal Allah dalam keadaan syiddah, dalam keadaan susah, dan dalam keadaan sebuah kenikmatan, mana yang lebih afdal? Kalau kita dalam kesusahan, sakit, kita bersama Allah. Ketika kita dapat sebuah kenikmatan, kita dalam kenikmatan daripada Allah. Tentu kita bersama Allah lebih afdal daripada bersama kenikmatan yang Allah berikan. Karena kalau seseorang sudah selalu bersama Allah Subhanahu wa taala, itu adalah sebuah kenikmatan yang tidak ada nilainya, sebuah kemuliaan, sebuah keunggulan, karena bersama Allah Subhanahu wa taala. Kalau sudah dia melihat bahwasanya dirinya selalu bersama Allah, maka tidak ada yang dia lewati di dunia ini, semuanya adalah nikmat, tidak ada yang sulit. Kemudian innallaha ma'al muhsinin, bahwasanya Allah bersama orang yang baik, artinya baik dari segi zahirnya, dalam kelakuannya, baik dari segi batinnya, dan juga baik dari segala perkara-perkaranya. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita termasuk orang yang muhsinin, orang yang bertakwa, orang yang tawadhu. أهل الحقيقة فنوا عن الوجود بالموجود سبحانه وتعالى. ليه؟ كلما رأى شيء قال هذا خلق من خلق الله، هذا صنع الله، هذا صنع الله. فإذا كل شيء تراه، تشوفه، تسمع عنه، تحس به، هو موجود بالله. لا موجود ذاتي إلا الله سبحانه وتعالى. فهكذا كان العبد المؤمن الكامل الذي إيمانه بالله كامل ويعتقد أنه سبحانه وتعالى هو خالق الزمان وخالق المكان، فأن يحيط به زمان وأن يحيط به مكان، وهو قبل الزمان وقبل المكان تعالى الله عن ذلك، فهو كل يوم هو في شان سبحانه وتعالى. Dan di antara daripada ahlul haqiqah, mereka selalu fana dengan al-mawjud anil wujud, dengan yang ada daripada yang ada. Al-mawjud artinya sesuatu yang diciptakan dari yang menciptakan. Dia fana dengan apa? Dengan sang pencipta, bukan dari apa yang
diciptakan, karena dia melihat sesuatu apapun yang dilihatnya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala sebelum apapun. Karena wujud yang sebenar-benarnya adalah hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karenanya Al-Abdul Kamil, seorang hamba yang sempurna dalam keimanannya, dia selalu bersama mawjudun ma'al khalqi, bersama Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena dia melihat dimanapun, kapanpun, karena Allah yang menciptakan daripada masa, Allah yang menciptakan daripada tempat, dan Allah yang menguasai daripada semuanya. Dan keadaan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan keadaan Allah dan Allah itu semuanya, segalanya ada di segala urusan, semuanya adalah dalam penguasaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. نعم. الإمام الغزالي كشفت العلوم جناحها له وهو حجة الإسلام. كان يلقي درسه يحضره الآلاف. تعجب العلماء من قبله من علمه، واستفاد من بعده من علمه. قدس الله روحه وأعاد علينا من أسراره وأنواره وبركاته في الدارين، دار الدنيا ودار الآخرة. يعمل الدرس وعاد آخر الدرس هذا برتانيان، هذا سؤال. هكذا عادة العلماء، بعد ما يختم درسه يسأل الحاضرين هل عنده إشكال؟ برميسة ببس، هذا عنده سؤال ببس، أتوا ديدا ببس. فيقوم واحد يسأل وهذا يسأل، السائل واحد لكن الجواب للكل والفائدة للكل، ما هو الجواب للسائل فقط. فقال هل هناك سؤال؟ فقام أحد من الحاضرين وقال له الله سبحانه وتعالى يقول في القرآن كل يوم هو في شأن، فما شأن ربك الآن؟ شوف العلماء الذين المتحرون، فقالوا غدا أجيبك. فراح يبحث عنه جواب لهذا السؤال. ثاني يوم قال هل سؤال؟ فقام له الشخص نفسه كل يوم فما شأن ربك الآن؟ غدا أجيبك. وهكذا في اليوم الثالث فقام له نفس الشخص، أنا كسافة قال غدا أجيبك. فاهتم واغتم لعدم عثوره على الجواب، من شدة همه وغمه نام. في نومه رأى النبي عليه أفضل الصلاة والسلام على آله، فقال له يا محمد ما أغمك ما أهمك؟ فقال هذا سألني عن مسألة لم أجد لها جوابا، بحثت وبحثت وبحثت. طبعا يأتي الفرج بعد الشدة، الفرج بعد البحث، ما هو تتجرع على الجواب وتقول جاء الفرج، لا، لما تصبر وتتحرى يعلم الله صدقك يجيك الفرج من الله. فقال له النبي محمد صلى الله عليه وسلم في المنام يا محمد قل له أمور يبديها ولا يبتديها، يرفع أقواما ويضع آخرين. فلما كان في الدرس القادم فقال أين السائل؟ فقام السائل فرحان معه الجواب الآن. أول كان مستحي من السائل، الآن ينادي باسم السائل. فقام السائل فقال له ما هو سؤالك؟ فقال كل يوم فيه شأن. ما هو شأن ربك؟ فقال له أمور يبديها ولا يبتديها، يضع أقوام يرفع أقواما ويضع آخرين. فقال السائل صلي وسلم على من علمك، اللهم صل وسلم. وكان السائل سيدنا الخضر عليه السلام.
Kemudian beliau menceritakan sebuah kisah daripada Imam Ghazali yang mana beliau diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu yang sangat luas, yang mana umat di zaman sebelum beliau itu terheran-heran dengan keilmuannya, dan orang yang setelahnya mendapatkan istifadah banyak daripada Imam Ghazali. Diceritakan suatu ketika Imam Ghazali menyampaikan pembelajaran, belajar. Selesai belajar, ya, seperti biasa ada tuh salafus soleh memberikan sebuah kesempatan untuk tanya jawab. Jadi beliau menyampaikan siapa yang mau tanya, ya, pertanyaan bebas. Ya. Akhirnya ada seseorang yang berdiri. Apa jawabanmu tentang kulla yawmin huwa fi syan? Setiap hari Allah pada syan, urusan. Fama sya'nu rabbikal an? Apa urusan Tuhanmu sekarang? Ya, kalau artinya syan itu artinya urusan. Terus inilah hebatnya Imam Ghazali dengan sifat tawadhu'nya, tidak langsung menjawab, padahal beliau memiliki ilmu yang sangat luas. Beda di zaman sekarang, ditanya padahal belum tentu jawabannya benar, bahkan tidak tahu langsung jawab aja. Ya, itu sebuah kezaliman. Dia zalim dirinya terus zalim kepada orang lain. Nah, karena menjawab tanpa ilmu. Imam Ghazali seperti beliau saja mengatakan, ya besok saya jawab. Tidak langsung menjawab, karena memang tidak tahu. Akhirnya beliau mutalaah, murajaah, melihat daripada kitab-kitab. Tidak ketemu juga. Hari kedua juga sama, beliau menyampaikan pelajaran, kemudian memberikan kesempatan tanya jawab, yang bangun itu lagi. Dan pertanyaannya juga sama. Kata Imam Ghazali, ya besok lagi nanti ada jawab, katanya. Hari ketiga begitu juga. Sampai hari ketiga, setelah pembelajaran dengan pertanyaan yang sama, Imam Ghazali belum bisa menjawab. Akhirnya di dalam tidurnya Imam Ghazali bermimpi melihat Nabi kita Muhammad SAW. Kemudian Nabi menyampaikan, wahai Muhammad, apa yang membuatmu galau? Apa yang membuatmu gelisah? Ya. Kata Imam Ghazali, yang membuat gelisah dan galau bukan karena tidak ada duit. Ya. Itu santri. Yang membuat beliau itu galau dan gelisah karena tidak bisa menjawab pertanyaan orang tadi. Terus Nabi SAW mengatakan, katakanlah kepadanya. Apa pertanyaannya? Ya, ditanyakan. Yaitu tentang firman Allah, kulla yawmin huwa fi syan. Maka katakanlah kepadanya, umurun yubdiha wa la yabtadiha. Sesuatu perkara yang Allah mulai dan tidak dimulai oleh sesuatu. Yang mana Allah menampakkan sesuatu dan Allah juga menampakkan sesuatu dan tidak menampakkan yang lain. Wala yabtadiha, yarfa'u aqwamun wa yadha'u akharin. Dan Allah mengangkat suatu komunitas dan merendahkan daripada komunitas yang lain. Katakanlah kepada dia seperti itu. Akhirnya bangun daripada tidurnya, keesokan harinya seperti biasa menyampaikan pembelajaran lagi, dan sampai sesi tanya jawab, ya, yang bangun itu lagi yang bertanya dengan pertanyaan yang sama. Kemudian dengan nada yang lantang dan tegas, Imam Ghazali menjawab perkara yang Allah nampakkan dan perkara yang tidak Allah nampakkan. Kemudian Allah mengangkat suatu kaum dan juga Allah merendahkan suatu komunitas dan kaum. Kemudian orang tadi mengatakan, sampaikanlah salawat dan salam yang telah memberikan jawaban kepadamu. Ternyata yang bertanya tadi adalah Nabi Allah Khidir alaihissalam. وهكذا أهل الله من أهل الخلافة الكاملة عن حبيب الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، فهم فانون بالله عما سواه مع الخلق بجسمانيتهم ومع الخالق بخصوصيتهم، قلوب مع الله وأجساد مع الخلق، فهو في آن واحد غائب حاضر، غائب بقلبه مع الله، حاضر بجسده مع الناس. هذا هم أهل الخلافة الكاملة عن الله سبحانه وتعالى. ومع ذلك
يرى نفسه عبد ذميم حقير، ولا يرى أحد في الخلق أحقر منه أبدا، فيرى الله سبحانه وتعالى في المخلوقات. فما رأى مخلوق، إنسان، حيوان، حشرة، ما رأى أنها حشرة، رأى الصانع في هذا، من صنعها. كما نظر بعضهم إلى كلب أسود وقد امتلأ جراحا وبثور، فاستمأز من النظر إليه، فنطق الكلب فقال له: أتعيب على الصنعة أم تعيب على صانعها؟ فاعتبر وادكر ورجع إلى مولاه، ولم يعترض بعد ذلك على خلق، بل نظر لله في كل خلق لله، فإنه سبحانه وتعالى خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علما، فاعتبر وادكر ولا تستحقر أحد، فإن كنت مستحقرا فاستحقر نفسك فقط. Sesungguhnya ahlullah, kekasih daripada Allah, mereka itu fana dengan Allah, tidak dengan selain Allah Subhanahu wa taala. Mereka hadir dan gaib, artinya hatinya selalu bersama Allah Subhanahu wa taala, walaupun tubuhnya itu bersama manusia. Hatinya gaib bersama Allah, tapi dirinya hadir bersama manusia. Itulah ahlullah, mereka yang daripada kekasih daripada Allah Subhanahu wa taala. Di samping itu, mereka pun masih menganggap dirinya adalah seorang hamba yang hina, hamba yang tidak baik, dan memandang bahwasanya dirinya lebih jelek daripada yang lainnya. Padahal dia sudah kedudukannya dekat dengan Allah Subhanahu, hatinya selalu bersama Allah Subhanahu wa taala. Tidaklah melihat sesuatu yang ada di muka bumi ini, bahkan daripada binatang-binatang, serangga-serangga, yang dilihat bukan serangganya, tapi yang dilihat siapa yang menciptakan serangga tersebut. Jadi pernah disebutkan sebuah kisah, ada seseorang melihat anjing, dia dalam mengejek anjing tersebut. Kemudian subhanallah, anjing tadi bisa berucap, bisa berbicara. Apakah kamu menghina yang menciptakanku atau mencipta ciptaannya? Artinya setelah itu dia tersadarkan diri dan kembali bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka bagi seorang hamba selalu untuk itikaf, selalu mengingat dirinya, selalu akan introspeksi dirinya bahwasanya semua ciptaan itu adalah diciptakan oleh Allah, ada hikmahnya. Sebagai khalaqal khalqa li hikmah wa tawa alaihi. Semua yang kita itu ada hikmahnya, yang tidak ada yang mengetahuinya kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. أما من تعلق بالمخلوقات وهمه إلا كيف يرضي هذا من الخلق، ولا همه كيف يرضي الخلاق، فهو ينظر للآثار وغفل عن المؤثر، ينظر للأكوان وغفل عن المكون الله سبحانه وتعالى، فهذا يبقى في تعب دائم ولا يترقى ولا يرضى بالقدر والقضاء. ومن لم يرضى بالقدر والقضاء أتعب نفسه، ومن لم يرضى بالقضاء والقدر تعرض لمقت الله. ولا تسخط قضى الله رب العرش الأكبر. ارضاء بالقضاء والقدر. فهو دائما مع الخلق، إذا تكلم إيش بيقول الخلق عليه، إذا لبس الثوب هذا إيش بيقول الخلق عليه، وإذا حضر برنامج إن كانوا عند أمير ولا عند غني كم بيعطينا في البنك سهل. مسكين متعلق بالبناكس والظروف والغلافات، لمبو كولومبو أنبلوب، تعلق قلبه بالأنبلوب، فقلبه مع الأنبلوب ما يترقى.
ولكن الأنبلب من الله. لما تعلق قلبك بأنبلب الله يعطيك العبد بأمر من الله، يقول يا عبدي أعطي عبدي وأكثر له العطاء. فبنعطي من؟ الله، لا الأمير ولا الوزير ولا الغني. الغني هو الله، والمالك هو الله، والقلوب بين إصبعين من أصابع الرحمن يقلبهما كيف شاء. فتدعو الله دائما فتقول اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلبي على دينك. وتقول دائما اللهم رضنا بقضائك وصبرنا على بلائك وأوزعنا شكر نعمائك وارزقنا برد عفوك وحلاوة مناجاتك يا رب العالمين. سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه كان يطوف بالبيت فرأى من هو متعلم بأستار الكعبة ويقول اللهم يا من لا يشغله سمع عن سمع، يا اللهم يا من لا يشغله سمع عن سمع، يا من لا تغلط في المسائل، يا من لا يتبرم بلحاح المهم، أذقني برد عفوك وحلاوة مناجاتك، أذقني برد عفوك وحلاوة مناجاتك، أذقني برد عفوك وسعة كرمك يا رب العالمين. قال كيف؟ ايش هذا الدعاء؟ قال أول سمعته؟ قال نعم. قال أما إنه إذا قلته غفر الله لك ذنبك. من أنت؟ أنا أبو العباس الخضر، تعلمته من سيد المعلمين محمد صلى الله عليه وسلم. أبو العباس تعلم من النبي محمد صلى الله عليه وسلم، مريد من مريدي النبي محمد صلى الله عليه وسلم، تلميذ من تلامذة محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فالله يجعلنا الصدق والإخلاص في كل ما نقول وفي كل ما نفعل، ويحفظنا من وساوس الشيطان، ولا يجعل الشيطان علينا سلطان، ويشرح صدورنا بالقرآن بجاه النبي محمد حبيب الرحمن صلى الله عليه وآله وسلم. Dan Ahlullah Subhanahu wa ta'ala tidaklah memandang dengan apa yang membekas yang ada di muka bumi, tapi yang mereka pandang adalah al-mu'assir, siapa yang memberikan bekas tersebut. Tidak memandang daripada ciptaan, tapi memandang siapa yang menciptakan tersebut. Berbeda dengan ahlul ghafil, orang yang lalai. Bahkan orang yang ghafil, mereka menyebabkan tidak ridha apa yang telah ditakdirkan, ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau dia seperti itu terus, yang dilihatnya adalah hanya dunia penampakannya saja, tidak melihat siapa yang menciptakannya. Itu akan membuat dia nanti tidak ridha dengan ketentuan dan ketetapan daripada Allah. Itu akan menyebabkan dia ta'arad li maksillah, terjerumus dalam murkanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena seseorang jika hatinya sudah punya hubungan kuat dengan Allah, dan yang memberi itu adalah Allah, maka dia tidak akan mendapatkan murkanya Allah. Berbeda di zaman sekarang, ketika seseorang misalkan diundang, apalagi yang undang adalah pejabat, hatinya tidak berhubungan bergantung dengan Allah, tapi hatinya bergantung dengan amplopnya. Maksudnya isi amplopnya ada apanya. Akhirnya apa? Ya, hatinya bergantung dengan isi amplop tadi, bukan bergantung dengan Allah. Seharusnya ahlullah, mereka menghubungkan hatinya dengan Allah, karena yang memberi itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau hati kita bergantung dengan isinya, dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka Allah akan memberikan lebih dari apa yang kita inginkan. Bahkan bisa melebihi daripada yang diberikan oleh para pejabat-pejabat. Oleh karenanya senantiasa kita untuk berdoa, ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik. Mudah-mudahan hati kita ditetapkan atas agamanya Allah. Dan juga diceritakan Sayyidina Ali karramallahu wajhah, suatu ketika beliau tawaf, kemudian melihat seseorang yang berdoa. Nanti doanya anda tidak sempat nulis tadi.
Maka dikatakan bahwa siapa yang membaca doa ini, Allah akan ampuni dosa-dosanya. Ya. Insya Allah nanti akan ada tulisan doa tersebut menyusul. Dan Allah akan ampuni dosa-dosanya dan Allah tetapkan keimanannya. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita kebenaran ketetapan dalam iman, keikhlasan, amal kepada Allah, dan mudah-mudahan kita dijauhkan daripada godaan dan gangguan setan, dan mudah-mudahan kita ditempatkan di sisi baginda Nabi Muhammad SAW. اللهم يا من وفقه الخير الخير وعنا عليه وفقنا الخير وعنا عليه. اللهم قرب منا كل خير وابعد عنا كل شر ونقص وضيق. وابعدنا عن الغفلة والغافلين وقربنا من أهل الذكر والذاكرين يا رب العالمين، واجعل قلوبنا ذاكرة آمين وأفئدتنا سامعة يا رب العالمين، وخلينا عن كل خلق وحلينا بكل خلق حميد كريم. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. آمين. حققنا بالاستقامة يا رب العالمين، واحفظنا من نبات الندامة يوم القيامة، وقبل من الأخيار وبعد عن الأشرار فنجمع المضار وفينا لما يرضيك عنا برحمتك يا عزيز يا غفار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا